Itangazo rya leta y'u Burundi ku igenekerezo rya 25 Ruhuhuma umwaka wa 2024, mu gihe cy'isaha 3:30 z'ijoro, umugwi w'iterabwoba witwaje ibigwanisho Red Tabara warateye umuryango wari usanzwe uri mu Kigandaro i Buringa, aho ni muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza. Ico gitero kigayitse carahitanye abantu n'ibintu bitari bike birahononekarira. Ibitigiri vy'ivyononekaye nibi bikurikira: abantu 9 baritavye Imana bahitanywe n'ico gitero kigayitse, harimwo abakenyezi batanu, hakabamwo n'umusirikare umwe yaraje gutabara. Abantu batanu barahakomerekeye muri ico gitero kigayitse, hakaba harimwo abakenyezi batatu. Ku vyerekeye ibintu vyononekaye, imodoka yarimwo umuntu yari yitavye Imana bari batwaye mu buruhukiro yaraturiwe. Hari n'imodoka imwe n'ipikipiki imwe zari zihagaze muri ico kibanza zaraturiwe. Ingoro y'umugambwe CNDD FDD muri ako karere yarononywe. Leta y'u Burundi irateye ivyatsi ico gitero kitagira izina cakorewe abenegihugu bitekaniye, mbere bari basanzwe bibereye mu Kigandaro mu mubabaro. Leta y'u Burundi irahojeje imiryango yaburiye abayo muri ico gitero kigayitse, abakomeretse nabo ibipfurije gukira vuba. Leta y'u Burundi irasubiriye kwiyamiriza inyifato y'igihugu c'u Rwanda igihe imyimenyerezo n'ibigwanisho umugwi w'iterabwoba Red Tabara udasiba guhekura Uburundi n'Abarundi mu kwama wateye abenegihugu bitekaniye ataco bazira. Ikaba isubiye gusaba ishimitse leta y'u Rwanda gushikiriza leta y'u Burundi abarongoye uwo mugwi usanzwe bacumbikiwe mu gihugu c'u Rwanda, barengutswe imbere y'ubutungane. Leta y'u Burundi irongeye kwemeza ko ibandanya gutsimbataza amahoro n'umutekano, ikaba isaba amakomite y'umutekano kurushiriza kurikanura abenegihugu bagume bafatanye mu nda, bagira urunani mu ntumbero yo gukinga no gutuza ibitero nk'ivyo atakindi babigamije atari ugushira Uburundi mu marira. Leta y'u Burundi isubiye gutera kamo Abarundi bose kugira ngo bagire urunani mu kurwanya iterabwoba iryo ari ryo ryose no kumenyesha ababarongoye ico cose coba kibateye amakenga. Ukubungabunga amahoro n'umutekano ni uruhara rw'umwe wese kandi ni igikorwa kigaragaza ugukunda igihugu.